¿Te das cuenta? Esta entrada es para 4x4. Es para que puedas llegar un poquito más cerca, pero también la puedes hacer caminando o venir con un operador turístico que te deja un poquito más allá. Una de las cosas más alucinantes del Parque Yanachaga-Chemillén es que está considerado como refugio del Pleistoceno. Es decir, que acá no hubo intervención del hombre y por la misma geografía la naturaleza protegió esta parte del bosque para que no se desarrolle. Entonces se quedó como congelado en el tiempo. Es decir, en la época de los dinosaurios, el paisaje era así. Lo que estamos viendo ahorita es exactamente lo mismo que veían los dinosaurios hace millones de años. Bueno, desde la entrada de San Alberto, donde hemos dejado las camionetas, vamos a caminar aproximadamente 1 hora para llegar al puesto de control donde realmente vamos a entrar ya al Parque Nacional Yanachaga-Chemillén. De 8, 4. En esta parte podemos encontrar hojas de este color naranja vivas en los suelos y es aparte medicinal, ¿no? Es bien conocido en el mercado, es la sangre de grado. ¿Y cuál es el árbol? El árbol que encontramos es el que se encuentra ahí, en esa dirección. Vemos que las hojas de hojas tienen, naranjas. así es. Hermoso, señora, es casi medio fosforescente, anaranjado. Y el árbol está, a ver, ¿dónde está? Este es árbol que está atrás mío. Yanachaga-Chemillén nos da la bienvenida. Ahora sí vamos a entrar a lo que es el área natural protegida. Al fin. Estamos conociendo al diablo fuerte. Este es un árbol de una madera rojiza muy pero muy resistente. El señor Duro dice que ni los clavos No le entran clavos. le entran a este tipo de madera. Este árbol tiene 300 años y es gigante, miren. No sé si se ve hasta dónde llega. Eso nomás ha crecido en sus escasos 300 años. Algo que nos llama la atención es que tiene tipo de escamas para poder protegerse de todas las plantas que se tratan de pegar a él. Él la va expulsando una a una y ya no se le quedan pegadas. Aquí les presento al ficus, comúnmente conocido como matapalo. La forma en cómo crece este árbol es particular porque lo que hace es llegar a la rama alta de un árbol ya desarrollado y a partir de ahí comienza a extender sus raíces hacia el suelo. Una vez que llega al suelo, se adhiere al árbol hospedero y comienza a engrosar tanto que asfixia y mata al árbol hospedero, ¿no?
Ya, pero no seamos tan malos con este matapalo, porque si bien es cierto, sí, ha tenido que matar al árbol del que se colgó inicialmente para crecer, este matapalo tiene un récord mundial. Han venido los investigadores y han determinado que hay 9.022 especies de plantas aquí pegadas a sus ramas y a su tronco. Hay 9.022 formas de vida solamente en este árbol. Esta es la pelea por el poder en Yanachaga Chimillén. Tenemos a los dos árboles más fuertes que llevan cientos de años peleando por saber quién es el más fuerte. Entonces acá hay una pelea de 200 años. Está el matapalo, que son todas estas ramas de acá, que se ha cogido del diablo fuerte, que es la parte de ahí de las escamas, se ve acá, y que todos los días resiste y todos los días pelea. Y para saber quién va a ganar esta guerra, tiene que pasar más o menos 200 años. Aquí está el matapalo, tratando de estrangular al diablo fuerte, pero el diablo fuerte está creciendo hacia acá, ¿ven? ¿Ah? Achorado. No podrás conmigo. Y es así de color media violeta, ¿no? Y actualmente está en floración. Esta es una de las 800 orquídeas que hay acá en el parque. Miren este hongazo que nos hemos encontrado. Bueno, no es muy común ver ese tipo de hongos aquí, solamente en las épocas más húmedas. Mira, pon tu mano. ¿Ven? El tamaño de la mano del señor Duro y el tamaño del hongo. Es como la casa de los pitufos. Vamos a cruzar el puente colgante. Puente colgante, mira. ¡Ah! Estamos a la mitad del recorrido y hemos hecho un pequeño break para comer algo porque caminar da hambre. Señor Duro, ¿qué pasó? Sí, cayó el baloncito. Te lo voy a acompañar. Vamos, señor Duro, rescátalo. Baloncito. Rescata el baloncito. Mira dónde pisas. Esta es la zona norte del parque, salimos de Oxapampa y hemos demorado más o menos 1 hora 45 minutos en llegar. Hemos sido tranquilos, no se olviden que es una vía de doble sentido y es bien angosta, tienen que ir con mucho cuidado. Mucho cuidado sobre todo en las curvas, vas a coger la carretera hacia Posuso y vas a parar a la altura del kilómetro 106. Hay un letrero con un gallito de las rocas que dice Huampal, no te lo vayas a pasar, ahí está la entrada. Puedes venir a acampar como nosotros con tu carro o puedes dejar el carro también en la entrada y caminar 10 minutos a otra zona de campamento. Ahí vas a tener que llevar tus cosas de campamento, armarlas, pero en ambos lugares vas a poder encontrar los baños para que tengas todas las comodidades. Así es. Y lo primero que vamos a hacer hoy es entrar al centro de interpretación para conocer un poquito más acerca de esta parte del parque y luego vamos a entrar otra vez a la selva. Bueno, vamos a empezar con el camino que ha sido hecho por los colonos, que nos va a llevar hasta el río Huancabamba. Tengan cuidado, cuidado. El camino acá en Huampal es bastante sencillo. Todo el camino vas a encontrar carteles como estos, ven acá, que te van a ir explicando qué es lo que estás viendo. Miren lo que hay atrás. Huampal es una zona de transición, ¿no? Está como entre la selva alta y la selva baja. Es por eso que aquí hay especies que pertenecen a ambas. Ahora, el clima
es un poquito más caluroso. Estamos con un montón de bochorno, aunque no hay un montón de sol, porque hemos bajado. Estamos ya como por los 1000 metros sobre el nivel del mar. Estas hormigas están locasas. Acá las conocen como las trajineras. Si ven, han hecho un camino desde el árbol donde encuentran estas hojas, las cortan y se las llevan hasta su hormiguero. Ahí ellas las almacenan y esperan a que se descompongan para que crezcan unos hongos. Es decir, ellas cultivan su propio alimento. Esta es la zona de campamentos aquí en Huampal. Vas a caminar unos 10 minutos desde el puesto de control que está aquí nomás si vienes cargando tu carpa y tu mochila. Acá vas a encontrar una zona para que armes tu carpa bajo techo y la lluvia no te molesta. También cuentan con baños que inclusive tienen ducha. Tienen ducha y si no quieres armar una carpa puedes coordinar con los amigos del Cernam y dormir aquí en el refugio donde hay camarotes y al costado está el área para que hagas tu fogata. Un detalle maravilloso es que a solo unos metros de acá está el lugar donde en las mañanas muy tempranito y en la tarde se reúnen los gallitos de las rocas. Tienes la posibilidad de despertar en un paraíso. Todos los días, al amanecer y al anochecer, aquí en la zona de Huampal, hay una zona donde los gallitos de las rocas, que es una especie protegida, vienen como a descansar. Y de verdad que es demasiado emocionante poder verlos así encima tuyo. Sí, tenemos 3 ahorita encima nuestro. 3. Y en libertad. Y son hermosos, son demasiado hermosos. Así que estamos armando la carpa en el medio de la selva, al costado del puesto de control. Miren qué paja. Miren estas arañazas que hemos encontrado. Debe ser por lo menos con las patas estiradas. ¿Cuánto, señor Duro? Estiradas 20 centímetros de punta a punta. 20 centímetros con las patas estiradas. No son venenosas. Esa es parte de las mandíbulas que tienen. O sea, no es una parte en sí. Tienen 8 patas. Estábamos durmiendo y hemos tenido que salir de la carpa porque no solamente está lloviendo, sino que parece que la montaña se va a partir en dos. Van a escuchar el sonido de los truenos y además se ilumina totalmente el cielo. Es un espectáculo increíble. Vamos a esperar. Mira. ¿Vieron eso? Bajo esta rica lluvia vamos a darle un ecotip. Recuerda, todos los desechos que generes en una ANP debes llevártelo. Si encuentras un contenedor que pueda recibir los productos orgánicos, échalos ahí. Nosotros tenemos acá las cáscaras de huevo y el café. Bueno, con esta maravillosa lluvia que nos tiene empapados, nos despedimos del Parque Nacional Yanachaga-Chemillén. Están todos invitadísimos, tienen que venir. Hemos estado acá 2 días y medio, suficiente para ir de un lado al otro lado del parque.
Hemos hecho caminata, nos hemos bañado en el río, hemos hecho fogata, hemos visto al gallito de las rocas. Hermoso el gallito de las rocas cantando, además habían un montón, hemos dormido y despertado en este paraíso, hemos aprendido mucho acerca de cómo funciona este ecosistema y por qué tenemos que cuidarlo. El Parque Nacional Yanachada-Chemillén tiene 3 objetivos: la conservación de las especies, la conservación de las cabeceras de cuencas y también fomentar el turismo sostenible, así que están todos invitados a venir acá. Si van a Oxapampa, si van a Posuso, no dejen de pasar por esta área natural protegida. Estamos empapados, nos vamos. Vámonos. Adiós. ¿Te das cuenta?